la sala Honky Tonk para escuchar thrash metal, para escuchar a Metallica. Tónica es un adelanto de lo que vamos a tomar después, ¿no? Sí, debería ser el postre, más bien. Tributo a Metallica, casi nada. Bueno, no es lo más fácil, pero bien, suena bien. Anima el cuerpo. Metallica tiene muchas canciones icónicas, ¿cuál es tu preferida? Seguro que alguna de las que menos suena, seguramente Unjustice for All o algo así, sí. ¿Me cantas un poquito de Nothing Else Matters? Pero si luego lo vas a oír. Pero ahora sí, para nosotros. No me fastidies. No. A capela no me atrevo. No. Estoy desafinado. Calenta la voz. So close, no matter how far. Couldn't give much more from the heart. Forever trust in who we are. And nothing else matters. Definiréis a Metallica? La banda que marcó mi vida. Exactamente, eso sin duda. Desde pequeñito. Fue la banda que me introdujo en el metal, en el rock y que me hizo, de hecho, querer tocar la batería. Actitud, presencia en vivo. ¿Y a Gin Tónica? Bueno, los hijos de Metallica. Bueno, unos humildes imitadores que intentamos hacerlo lo mejor que podemos, pasarlo bien, que la gente disfrute y pasar un buen rato todos. Exacto. Un sueño hecho realidad, ¿no? Estar en esta banda. Pues la verdad que sí, es una idea que nos rondaba desde hacía muchos años y que teníamos ganas de hacerlo, y como somos muy frikis de Metallica, ya no hacemos cosas del disco, sino de los directos de San Diego 92, de Seattle 89, pues nos apetecía hacerlo, y como somos unos apasionados, pues ya llevamos un tiempo haciéndolo. ¿Que sigáis mucho tiempo más? Ojalá. Con ganas de este concierto. Sí. Además yo nunca había tocado la Honky y claro, ya me harto de verlo en redes sociales, que la gente toca por aquí y me apetecía probarla. Así que nada, esperemos que la gente lo disfrute. ¡Un saludo para Surcando Madrid! ¡Ah!